No. Dun siya. Oo. Oo. Ano? Ate. Oo. Ano? Dadalawin ba natin si Lolo? Gusto mo dalawin si Lolo? Ha? Oo. Pray na ba tayo? Pray na? Pray na for Mommy? Pray kami niyan para kay Mommy. Oo. Sasama ka sa amin mag-pray. Ha? Oo. Love mo ba si Mommy? Love Mommy? No, I love mo. Oo. Daddy, love Daddy? Love mo Daddy? Ha? Love din niya si Daddy. Oo, love Daddy, no? Eh, si Lolo, love mo rin si Lolo. Love Lolo, no? Namimiss mo si Lolo? Ha? Sabi mo kay Lolo, hi Lolo! Hindi na ako nababahuan sa durian. No? Baho ba durian? Ha? Hindi na, no? Kasi mas mabaho ng pupo mo. Oo. Oh, hindi siya kumikibo. Oh, hello. Hello, baby. Hello. Aching! Bless you, sweetheart. Oh, hello. Oh. Bukas iwan ka kay Ninang Lods, ha? Oo. Punta kami ni Mami sa doktor, ha? Ha? Good boy ka? Good boy? Good boy naman yun eh. Good boy. Sleep lang, baby, no? Sleep lang. So mo, hi, Daddy. Say hi to Daddy. Hi, Daddy. Yeah? Say hi to Daddy. Hi, Daddy. Say hi. Hi, Daddy. Hi, Lolo. Oh, ayaw na magsalita ni Juan. Ay. Juan. Juan? No, sleep na, baby. Sleep na, baby ko. Sleep na. Oh, sige. Sleep na, Juan. Oh, close your eyes. Close your eyes. Sige, sleep na. Oh, close your eyes na. Close your eyes. Close your eyes.